Lei hili khamaholi zangda shānkhui. Manipur Assistant Political Agent sākasā T.C. Hodson kaho Pherangkewui mipā hina 1911 li kaphonga The Naga Tribes of Manipur kaji lairik chili Phalee hi Tangkhulwui lungli kashan kachon rakkatheiya kha akhana kaji hi record sāpapam haida lei. Chithāda sāda Phalee kha hili khararthotna shichin kasā kala khanuithotna phāshok kahai shanvai chonvai ngaraksak eina chitheimili. Phalee kashan. Kashan hi Phalee Shunao Longna 2015 zingkumli phorkashoka unique sāmeithui kajiya aphor themsakwui athishurda Tangkhulli aming zatmeithui kajiya kala amanla saklāk kahai kashan ngasāda lei. Roirum. Roirum hina mayarnaowui kachon ngachaili rarmeithui kajiya kachonna. Roirum katipa. Roirum katipa hila mayarnaobingna khangavaiya kachonna. Kala kachon hi Phalee shunaobingna khare thotli leiyor sākhavai mathālāk eina kharaga kachonna. Shimcheng, ngalā ngamahailaga kaje, makhamhailaga chonphun sāshai akha, mayarashina kazaira lomira, chonphun sāshaithang ngalāvana mayarali chongkhom akha kala shimcheng akha ngavaimiya. Chongkhom. Chongkhom hi, chongkhom. Chongkhom hi yaronnao kala shunao makhaila ngavaisāya. Kachon hili phorei phorkasang hi khalaknao shibing mangna phorsanga. Surkhom. Surkhom kachon hi mayarnao kachivana atam apam makhaila ngavaiya. Kala kachon hi otrei kasemli shak sākhavai sādala shichina. Thengkeng. Thengkeng kachon hi khararnaobing mangna ngavai kasā kachonna. Thongyai, Thongyai kashan. Thongyai kashan hina kashanwui ngachaili rarmeithuiya. Kashan hi khalaknao mangna ngavaipaiya. Kha liuta luirula khanganuiliva shunao kachivana ngavaiya. Kumrik kachama. Kumrik kashan hili khalaknao shina avamli rāphor sāsanga. Paishonaobing shiva rāphor hi masāsangmana. Shenphai. Shanphai kashon hi paishonaobingna khangavaiya kala leiyorwui vang shikachina kashonna. Kashen. Kashen kashon hila shanao kachivana ngavaipaiya. Seichang. Seichang kashon hila aphor mathāsek eina khaisanglaga shanao kachivana ngavaiya. Malao. Malao hila mayarnaobingna kashonli neilaga khayāli sāphin khavai sārina. Thengkeng. Thengkeng kachon hi khararnaobing mangna ngavai kasā kachonna. Phingu. Phingu, sorry, phingu. Phingu kachon hi shanao kala mayarnao khanina ngavai kapaiya kachonna. Phingu. Phingu kachon hi mayarnaobingwui kachonna. Makakham tharan ngalānaobingna phihoi raphor hi phorsanglaga mayarpali misai. Phingu hi kachon ngasengsenglala awui ngakhaikhang kahai chiva shirimkhu pharkasang. Ayarli kachara machu theida khalei chiwui alungli kazika machu phorkasang kaji hina. Kala kachon hi otrei kasemlila shichinna. Ramphung khayei singngam kachon. Phaleewui tharāda kaphangā Ramunga RA Ramphung khayei singngamwui aming khuilaga kachon hi rākashokna. Kachon hi mayarnao kachivana atam apam makhaila ngavaipaiya. Mayarnaobingwui kachon, kharar longwui kachon. Kachon hi Phalee kharar longna mayarnaobingwui vang sāshok kahaiya kachonna. Rairum marak phangā. Rikron kashan. Rikron kashan hi shanao kachivana atam apam makhaila ngavaipaiya. Phalee Women Jubilee kashan. Phalee Women Jubilee kashan hi Phalee Ngarumphung Baptist Church Women Society wui Platinum Jubilee 2010 commemorate kasā atamli kapshok kahaiya kashanna. Phalee Chaimi Federation kashan hi Phaleeli leida khalei Self Help Group wui member bingna 2011 kumli athumwui kazip khalei tharan chonthoi uniform sāda ngavai khavai rākakhuiya kashanna. khangai, kashan, kachāma kala kathara. Phungyai kashan hina kashanwui ngachaili rarmeithuiya. Kashan hi khalaknao mangna ngavaipaiya. Kha Liuto Luira laa khanganuiliva shanao kachivana ngavaiya. China khangachang sāhaira.